our dear parishioners, Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. To our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace and Virgen de los Remedios, pray for us. Saint Michael, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Francis of Assisi, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Alonso, pray for us. Saint Ferdinand, pray for us. Maya pa. At syuta na po king kadwampulot limang Domingo ning karaniwan na panahon. Kaya katampo magmisoy, Reverendo Padre Nolasco L. Fernandez. Bayan muling magtipon, awitan ng Panginoon. Sa piging sariwain, pagliligtas niya sa atin. Maya nating alalahanin, panahon tayo'y nalipin. Nang ngalan nga'y ating sambitin, paanong di tayo lingapin? Bayan muling magtipon, awitan ng Panginoon. Sa piging sariwain, pagliligtas niya sa atin. Bayan walang sawang purihin, hapuon nating mabagin.
bayan isayaw ang damdamin, kandili niya'y ating awitin. Bayan muling magtipon, awitan ng Panginoon. Sa piging sariwain, pagliligtas niya sa atin. Sa piging sariwain, pagliligtas niya sa atin. Kilagyan ng egpam, paning anak, ang paning Espiritu Santo, Amen. ing grasya ng ginutang Iso Kristo, ing lugod ng Diyos, at ing sala ng Banal Espiritu, manatili kaya kayungan. At kaya kon timurin. Pakamalang kong kapatid, pasibayo po, Aldo Domingo, Aldone ning Gino. Ing mumunang Aldoning Parumingo, iyapin po ing Domingo. Iyapin, pasibayo po inaos na katamo ning Gino, bata mong makirandam king kayang amano at tanggapan tayo, king kayang kakamal-kamalan, akatawan at daya. Idawon taming kakatamong tulat kasakitan king biye, adelanan tamo. Ganakantala mo na naman ding ganaganang mesalanta king bagyo, king albog, dingalantok nangan, dingalangapangan, ding masisira alog, ding at igit, migit king sabla, ding ganaganang mete, para bankanita, akam tanda, ing biye alananga. Pangadi tayo po yung kakatamong kaluguran na bansa, ding manungkulan, adan timurin, ding eganaga ng manungkulan, King Santa Iglesia. Pangadita laring eganaga ng pamilya, bankanita pasibayo, lumapi laki nga Gino. At bang kanita lalo tapang maging karapat dapat magdaon kaniting Santa Misa, pasibayo king mipnong kapakumbaban, sisyan tamang kakatamong kasalanan, manyawad tamong kapatawaran king Diyos. Ginong Jesus, ikay dinalanda kalakasakitan para kaya kamingan, Gino pakalulo. Gino pakalulo. Kristo Jesus, dinaon mo yung kang biye, ban kanita may kakaligtasan kami. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginong Jesus, ausan mo kami ibang kanita isundumi ing kang misyon ketiking yatu. Gino pakalulo. Gino pakalulo. Ing Diyos sa mayo paing totoo pakaluluhan na katamo at king pang patawad na rin kasalanan tamo, idala na kata sa king biye alananga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Diyos, king kakatas-katasan. Ligaya king Diyos, king kakatas-katasan. At king yato kapayapan, karing tao kayang kaluhuran. Pupuyan na ka parang alat na ka, sasamba na ka, paligayan na ka, pasalamatan na ka. Pauligin maula mong ligaya, Inuniyos sa lining banwa. Diyos ipangmayang bayan, Inong anak kabugtong Yesu Kristo, Inong Diyos kadero ni Diyos, anak ning ipon. Ikaw
pakaluluwan mo kami. Ikaw milalako, ing kasalanan, iyato. Tanggapan mo ing dalangin ni, tanggapan mo ing dalangin ni. Ikaw makaluklo, kinwanan ipa. Makaluluwan mo kami, makaluluwan mo kami. Muling ikang bukod, ikaw banal-banalan, ikang bukod, Ginoo. Ikang bukod, kapatas-katasan, Yesu Cristo, kagamting banal na Espiritu. Ligaya ng Diyos ipo. Amen. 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 Manalangin tamo. O Diyos ay kami, nipno kang kamulog kaya kaming taong may na, at di mo takik kagiwan at lalong mayan alog, karinga na kamalati, karinga lang agyo at mapakumbaba. So pan mo kaming tanggap king mayap mong balita, pagkaluban mo kami naman matang mipnong tulang, manakit kin misteryo ning kekang degulan at lugod. Ban ama na miya, in kayarian ka rin banwa. Itiyadwan mi keka, king kapamilataning ginuming Jesucristo ang anak mo, ama bibiyem po ang magari kambe mo, at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Pamamasang ibat, king libruning kabyasnan. Di nga lang Diyos ngara karing karelang sarili. Tara, tambangan tayo ing taong banal. Uling makalingas nga siya, king kakatamong daraptan. Pagi na kita nakatamo, king pamaglabagta, king kautusan, at sa sandalya na katamong magtaksil king kekatang pangayanad. Lawan tamo nung tutupin ing keyang sasabyan. Albentapin nung nano ing malyari. King kawakasan ning biyena. Nung ing taong banal, anak nepin ning Diyos. Paniganepin ning Diyos at iligtas ne king kamwa ring keyang kasalan. Panyubukan tayo king sengilan at king pasakit. Nung nuyapin, antiga na ka. Batang akit at batang apatutwanan nung mapibabatayapin. Parusan tayo king karinerine kamatayan, uling kanong mi pagluwaluya, agpang king keyang sasabian. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. O Diyos ko, uli na ning lagyo mo, iligtas mo ko. Pamingwa mo ko king kayupayan mo,
O Diyos ko, pakiramdaman mo, ing panalangin ko, tingiran mo, ing kanakong panigapo. Sa panako. Uling lulusuban dako, ding taong palalo. Pag nasanda kong paten, ding taong alang puso, ding taong alang balikid, king Diyos. Sa panako. Dapot in Diyos, sa upana ko, iligtas na ko king Ginoo. King mitmong tula, keka, ain, idaon ko, puryan king lagyo mo, o Ginoo, ulining kayapan mo. Sa panako. Sa panako. Pamamasang iba't, King Sulat ng Santiago. No ka rin man magari in pangarirya at pansariling nasa, karin mo naman in kaguluan at ing miyayaliwang uring dewakan. Dapot in kabiasnan amanibatan King Diyos, mumunang dili. At inyang malinis sa pamibiyebye, malugod siya king kapayapan, maganakaya at mapanatindi. Kitmo niya king pamaglunos at mayap adapat, e biyasang mga biran at eya mapagkunwari. Ing kayapan, yaying bunga ning kapayapan, asasalbagda, ring taong malugod, king kapayapan. Naning panibataning sablang pamipate, at pamikontrang lalto busalyo. Aliwadeti, rimbunganing pamitaning katawan nyo, ay alang patugot magal sa laban king pangatawyo. Ating kayong buri, dapot ang tinaning elamalyaring miyabyeke kayo, makasadya kayong makamate. Atin kayong pagimbutan, antining eyuwag yung pakiabutan, inya mi kontra-kontra kayo at mi pate-pate. Ala kaya kayo ing bage buriyo, huling eyuadwan king Diyos. At nung adwan nyo at eyu tatanggapan, ing sangkan, huling ing para sa nyo marawak. Manyawad kayo, karing miyayalin mong bage, para gamitan niyo mo, king sarili yung tula. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King George. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Inaus na kayo ni Diyos, king kapambilataning mayap abalita, ban makirake, king ligaya, ning ginuta mong Heso Kristo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, at kaya kaunti mo rin. pamamasa king mayap a balita agpangkang San Marcos. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Jesus ating kayang alagad, kinuldas laking bundok at linabas la Galilea. Jesus enaburing pabalo nung nuya ka rin, uling kasalukuyan nung tutururing kayang alagad, nga nakarela. Inganak ning tao karing gamat daring makamate kaya makanyan man kaybat ning at lungaldo subliyang miye. Era intindihan ning kabaldugan na ning sinabi na dapat tatakot dang ikutang kaya nung nano. Dinatang la Capernaum atinyang atino bale kitang nakarela. Nanoing piyargwanyo kabang dalan. Dapat ela bubulad uling kabang dalan piyargwanda nung nino ing marangal dili. Linuklok ya kanita Jesus, inawos no ring 12 alagad at nga nakarela. Ninuman itang bisang munang dili, paitauliya, at maging talasuyure ding sabla. Tinaid ni ing metong amalating anak at delani king arapanda, kaybat kinaul ni at sinabi na karela, ninuman tanggap king metong amalating anak king lagyuko, ako ing tatanggapana, at ing ninuman tatanggap ka nako, aliwa mo ako ing tatanggapana, none patina itang mitubod kanako. Pakamalang kong kapatad, ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Good morning po, kaya kayangan. Yang milabas sa Domingo, ing kakatamo pong pegaralan iapin ing Kristo ating Kristiyano. Kristo, berinang sabihan, Messiah, the Anointed One of God, ing linya na ning Ginoo, the one sent by the Father, yapin po ing tinubod na ning Ginoo. In Kristo, eya po apelido, mag-review tamo, ning bisa nakakalingwan tamo, metong ya pong title. Kanitang minunang panahon ala pa pong apelido. Sabihan mo nung kanino niya anak ng Tolome, anak ng Juan. Ala pa pong apelido kanita. Kaybat nung lalawan tayo Kristo, Jesus ing lagyuna. Naning buri ng sabihan ing lagyong Jesus, Savior, tagapagligtas, the one who saves. Nya tatandanan tala po rin bilang Kristiyano. Jesus, buri ng sabihan, tagapagligtas. Savior, Jesus, the one sent by the Father. Christ, metong yang title, the one who was sent by the Father to save us. Bibalabaligtad tayo mo po So, tayo po kakalingwan ini, importantiya uling tutukyan tayo, Jesus, in Kristo. In Kristo, iligtas na katamo king kapamilatanan ning kayang kasakitan at kamatayan. Anyapin po yung crucifix mama ko, king harapan tamo, o ining lugod na ning ngapong Ginoo. Linigtas na katamong Jesus, king kapamilatanan ning kayang kasakitan at kamatayan, at king kayang pangasubling mebye. Nung ating Kristo,
atin Kristiyano, itamo po ring Kristiyano, talatoki ng Kristo, disipulo ng Kristo, follower of Jesus. Bakit po ating Kristiyano? Uling itamo pong Kristiyano, isundo tamo ing misyon ng Kristo. Ulitan ke po, itamong Kristiyano at talatuki ng Kristo, kailangan bilang Kristiyano isundo tamo ing misyon ng Kristo. Pakagulisak ko na po, bang kanita mga klak kayo. Uling etamo susundo ing misyon ng Kristo. Kristo menaralya, Kristo mengadia, Kristo sinuyuya. Kailangan din at lungarin at tsula kaya katamo bilang Kristiyano, bilang propeta Kristo menaralya. Kailangan manaral tamo. Kristo mengadia. Kailangan mga ditamo, simbatamo. Kristo sinuyuya. Kaninuya po sinuyo, keraklan karing pakakalulo. Nino po rin kalulo keng Biblia, ilapin detang materially poor, materially, economically poor. Nino pang poor keng Biblia, socially poor. They are the lepers, socially poor. Nino pa rin kalulo, morally poor, ding prostitutes. Nino pa rin poor keng Biblia, ding mebalu, ding widows. Nino pa po rin kalulo, ding anak. Ila ring kalulo. Economically poor, the shepherds. O rin po rin kalulo, sino yung wanala? Inyapin po king ebanghelyong binasa kong hini, nano in pisasabyan da rin ang alagad na kabang maglakad lang. Who is the greatest in the kingdom of God? Nino po ring pe kamaragul, nino ring pe kadakila king kayariyanan ng banwa. Balada rin ang alagad na ilapin detang lukluk king Daniel ng wanan Jesus, ampo pa rin king Daniel ng kaili. Bisa lang maging sekretaris. Potang biras siya king kayang kayarian. O nengya po makanyan. Bisa kong maging marangal. Bisa kong maging dakila. Be the servant of all. Sumuyo kayo. Oy ni po, nung bisa kong maging mumuna paitawli kayo, at maging talasuyo kayo karing sabla. At kinuha niya po ing metong ayanak amalati, who is considered the symbol of the poor, ing anak amalati, uling alayang agyu, ing anak amalati, alayang power, alayang influensya, ing anak amalati, at keraklan erosikasu. Sumuyo kayo nga na, if you want to be great in the kingdom of God, be the servant of all. Isundo tamo po yung gawa ng Kristo, panintunal na ring makasalanan, anyapin me kisalamuhay karing makasalanan, karing prostitutes, ila po ring inunana ding shepherd, inyang mibay siya, Kristo ding minunang bisita na ding shepherds. Nepo, dininanong ulaga. Pakamalang kong kapatid, no ka rin ko man po makaparokya, sumuyo kayo, serve, be active in your parish. Maging aktibo kayo king kayong parokya, no ka rin ko man po parokya, tutupin masantinging sisimba, pero that is not enough. If you want to be first, serve.
Bisa kong maging mumuna, bisa kong maging dakila, be the servant of all. Makananuya pong maging dakila, ing mag-serve. Lawin niyo po rin mag-serve. Magsakripisyo lang. Inyapin pala sinabi ng Kristo, if anyone wishes to follow me, he must deny himself, carry his cross, and follow me. Tayo po malyaring sumuyo nung yami sakwiling kaya kang sarili. Kamalyaring sumuyo nung ka makasadyang dumalan kasakitan. Amen. Nyapin pala rin susuyo, magsakripisyo lang. Deng susuyo, kalingwan din karelang sarili. Ing susuyo po, susundo na ing misyon ng Kristo. Ing tune Kristiyano, susundo na ing misyon ng Kristo. Misyon amipnong konsumisyon. Masakit po yung susuyuking ginunyapin, i-deny mo yung kayakang sarili, makasadyaming pusanan yung kayakang krus. Nung yakabisang mamusan krus, ka makasuyo king hapong Ginoo. Panay ko pong sasabihan, karing makyasawa, kailangan sung makyasawa ka din kang gulutan. Gulutan mo yung bisyo mo king biye. Sung makyasawa ka, mo daralan yung kaya kang bisyo, king kaya kang asawa. Karing magpari, panay ko pong sasabihan, nung ngayburing kasakitan, ko magpari. Nyay kayo pong susuyo, continue serving God by serving His people. Number one, bakit susuyo tamo? Uling susundo tamo ing misyon ng Kristo. Adustong sinuyo ka, makasadyaming pusanan ing kekang krus, king biyemo. Kadwa po, bakit susuyo ka? Uling emo mo susundo ing misyon ng Kristo. To serve is just one way of saying, thank you, Lord. Potang dakal katinggap king biye, tandanan tamo po. The more you have, the greater is your responsibility. Kuntoro dakalya binyay nga pong ginuke kayo, dakal ko po responsibilidad. To whom much is given, much is required. And to whom more is given, more is demanded of you. Ustong dakalya binyay nga pong ginukeka, dakalya po adwan. At po tang tinggap mo yung adwan mo, it is not enough to say thank you. Tutupin po pasalamat tamo, answered prayer. Kasaya tamo po, tangita mo, pekibatanan ng Diyos yung panalangin tamo. But it is not enough to say thank you. Mag-serve ka. O itapuing pasalamat. Potang mag-serve ka. O itayng kapasalamatan mo kingapong Ginoo. Uling si share mo in kang time, in kang talents, and treasure. Inyapin po, mag-serve tamo. To attend Holy Mass, yes, it is good to go to Holy Mass, but that is not enough. Kayo ba't yung pong sinimba, mag-serve tamo. At tandaan niyo itong mag-serve ka, be ready to suffer. Be ready to make sacrifices. O yan po. Niya pakamalang pong kapatid, masanting po yung maging Kristiyano, masanting maging talatuki ng Kristo, pero masakit. Jesus did not come to remove suffering.
He came to be with us in our suffering. Thank you, Lord, for all the sufferings that you have given us. Wata pong magkasakit kayo, king kaya kayong misyon, pasalamat kayo. O magreklamo ko po. So pong mag-serve kayo kung magreklamo niya. Eta magreklamo, talagang sinabi ng Jesus makapauna. Oras tinuki ka kayo, be ready to suffer. At nung ka mag-suffer ngayon, pauli ng Kristo, panay ko pong sasabihan, kulang pa, ingka kang misyon. Kulang pa po niya. So my dear brothers and sisters, be active in your parish. Uling Diyos, Romans chapter 2 verse 6, ablasanan na kaning Diyos, agbang king depatan mo. Ablasanan na kaning Diyos, agbang king depatan mo. Amen. Ipasiyagta mo po ngining kakatamong kasalpantayanan, sasalpantaya ko, King Diyos, sigpang mayupayang tutu, lina lang king banwat siyato, at king Kristo anak ng bugtong aginuta mo, pinagliking upaya ng Espiritu Santo, may bait ka Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, may pako king Cruz, mete at may kutkot, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubliyang mebye, pepay tasyaban mo, makaluklok, wananing Diyos, igpang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman kiti, ban mo kum ka ring mabye, ampong may mate. Sasalpantaya ko, king Espiritu Santo, kay Santa Iglesia Tolika, kay Pami sa Makding Santo, kay pangapatawad na ring kasalanan, kay pangasublirang mieding mete, at kay biye alanago. Amen. kalupan ng Jesus, kapamilataning pamanglugod at pamanalangin para karela, ibilitala ring kalulu, ding mapakumbaba, ading sablang susuyo, busal tamo, at nga tamo pong manalangin, Ginoo, kekake manalig. Ginoo, kekake manalig. Para ka ring maulang dili, King Santa Iglesia, ban sumuyulang mitmong pangatagulaling at elalawe mababa ka ring may nang dili, ding kalulong dili, ding mesugat king be, manalangin taking Ginoo. Ginoo, kekake manalig. Para ka ring mayupaya ni Tingyato, banmik ka masabala tungkol king katuliran, king dangalan at king mayap dang kabilyan, ding mababandili, karing mipag katiwala karela, manalangin taking Ginoo. Ginoo, kekake manalig. Para ka ring magobra ka ring social welfare institution, ban apag kalubanan dong tuknangan at dakal alugod ding ulila, at ding misakwil o mi paimbrasan ayanak, manalangin taking Ginoo. Ginoo, kekake manalig. Para ka ring gaganap king peka mababang obra, ay iwasan da ring aliwa, para ka ring magobra, ka ring kabilyan, ama kasira, king karelang kalusugan, at mapanganib akatungkulan, para ka ring manese, ka ring matwa, at ating kapansanan, ban pasalamatan tala, at ablasanano ning Ginoo, manalangin taking Ginoo. Ginoo, kekake manalig. Para ka ring pamuntok, daring komunidad tang Kristiyana, ban sumuyula, king pamisan metong ding sabla, at gawan do ring kakatang parokya, at purok, lugal ning matulang pamananggap, at pamatyabe, karing sabla, manalangin taking Ginoo. Ginoo, kekake manalig. Ngini po, duwan tamo, ing sarilitang kapagnasan. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, kekake manalig.
O Diyos ay pami, gawan mo keng talasuyong kayabi ng Jesus, ban matula mo keng tanggapan king kekang kayarian. Tanggapan mo kami, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito. Handog ng bayang umaasat, sumasambat ng mamahal sa'yo. Naway dalhin ng iyong anghel ang aming panalangin sa'yo, lambana, katulad ng halimuyak ng insenso, umakyat sa kalangitan. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito. Handog ng bayang umaasat, sumasambat ng mahal sa'yo. Naway ang aming kaloob maging si Jesu Kristong aming Panginoon. Ang sinuman tumanggap at makisalo ay mabubuhay kailan pa man. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito. Handog ng bayang umaasat, sumasambat nagmamahal sa'yo. Manalangin tamu kapatad baiting kakatamong dawon, ing kakatamong tulat kasakitan king biye, matanggap ngan king arapaning Diyos igpang mayupaing tuto. Tanggapan na sa ni kinuiting daon karing gamat mo, kay kapuriti kaligaya ni kayang lagyo, king kaya katami kasaplala at ng mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, manano na sanang detingayin at around mingeni, ipakid da king ing kasalpantayanan mitlugod, makaibiatula kekaw, para kaya kami maging Eukaristiyano sanang Jesukristong anak mo, aginumi manggaman king alananga. Amen. Ingino manatili kaya kayo, At kaya kawanti mo rin, iyat nayo ring pusoyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Diyos sa ginutamo. Iti karapat dapat at matuloy. Tunepin, karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang parati at numan ka rin. O igpa, Diyos King alananggat lubos mayupaya, tapamilatan ng Jesukristong ginumi. Paulining lugod na King palpikasalang tao, beba na ingkayang sarili, ban mibait King metong abirhen, King pamaylasan na King krus,
kinabos na kami king alang kapupusan na kamatayan, at king pamanyubli ng mebye, pigkaluba na kaming biye, ay alang kapupusan. Ulinita kambe daring sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe kami king alantok ng dang pamamiye kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal yang Ginoo, Diyos ning upaya. Mitnuyeng banwa, ating yato ingkeka, ligaya. O sana, ing kakatas, katasan. Muaning daratang, ing lagyo ni Ginoo. O sana, ing kakatas, katasan. O sana, ing kakatas, katasan. Tunay kapin banal o ikpa, ikay panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalumpumi, pabanalan mo sa datingayin, kingupayan ng Espiritu mo, ban para kaya kami, magawalang katawan at daya ning Ginoming Kristo. Bayami dawon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape, at bepasalamat siya keka. Piraso ne, at binyane karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kaibat ni ngapunan, kinwaning kalis, pasibay ang pepasalamat keka, binyaning kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan, minum ko kaniti, iting kalis ing kanakong daya, ing daya ning bayo at alananggang tipan, amibubu para kaya kayo at para karing sablang tao, banketang mi patawaran laring kasalanan, daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Potong kakanan niya iting tinape, Potong miminum kami kaniting kalis, Kekang kamatayan ke kami ang papasya, hanggang king datang ka, king kekang ligaya. inyangin ing gaganakan mi o igpa, ing kamatayan at pamanyabli ng mebye ning anak mo, daraon mi kaya kaiting tinape ning biye, ating kalis ing kaligtasan, lain ming pasalamatan keka, ing gawa mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka, mapakumbabaming pagamuha mo, kingi kami ngansa ng misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami nganting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o igpa,
ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, bamiganap ya king lugod, kambianang Francisco ing papami, i Florentino ing obispo mi, i Pasiano ing obispo emeritumi, ding sablang obispo at pari, lalong-lalo na di Father Meg, Father John Paul at Father Mark Anthony, ding sablang diakono, ding religyoso at religyosa, ating mabilog a balayanan ng Diyos. Ipanalangin mila naman dinge ganaganang sinaw at sasaw pa king restoration ning pisamban maragul. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepay nawan at manenayang subling miye at ding sablang miyang nabiye. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kayabi ng Maria ing Birhen induning Diyos, kambi ng San Jose, ding apostol, at ding sablang banal, at hinupad kimbal mong kaburian, king kakabaning panawon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, igpang mayupaing tutu, kagum ning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alananga. Amen, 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 amen. Abe-abe, may kakapatid, meto nga pamilya na ning Diyos, ikanta tayong panalangin at hiro na ning ginota mo. Ipami at banwa, misaman yung lagyo mo, natangke kami, ingkayaryan mo, ipamintuan ilo mo. Ketik niyatu at king banwa, mi pamintuan ilog mo. Ingkakanan mi, King Aldo Aldo, imiemu ke kami, imiemu ke kami, King Aldo ngeni. At ipatawad mo ke kami, ding salami ke ka. Anting pamamatawad mi, karemi kasala ke kami, emu ke ipan sa ulking tukso, dunay kabuski marok. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupaning kekang pakalulo, parati kaming mikabus king kasalanan, at maligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Yesu Kristong kekaming talapangabos. Uling ke koin ko,
O Ginaming Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, emo sa po babalikdan din kaya kaming kasalanan, no nelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mempong bilugan agpangking kaburian mo, ikay mabibiyem pong mag-ari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya kan timurin. Pakita mo po ngening may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayangan. Kapayapan po is with you. Kordero ning Diyos sa milalako, ing kasalanan niyato. Pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalako, ing kasalanan niyato. Pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalako, ing kasalanan niyato. Ibiemo ke kami ing kapayapan, ibemo ing kapayapan. Morning, Ginutang Kristo, ing makaibetune kapayapan at kaligtasan kaya katamungan. Tanggapan tayo uling nuwan lading mayaws king apunaning kordero. Ginoo, iyak matampang tanggap kaya ko. Dapat ikas may nga mano mo. Pumayap na ako. O Diyos, Ikaw ang laging hanap. Loob ko'y Ikaw ang tanging hangat. Nauuhaw ako parang tigang na lupa sa tubig ng iyong pag-aruga. Ika'y pangmamasdan sa dakong banal nang makita ko ang iyong pagkarangal. Dadalangin ako na
itaas sa aking kamay, maghaganap na awi ng papuring ialay. Ngunit ako, ikaw, habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwina'y taglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Umawi ako mong galak, aking kaluluwa'y kumakapi sa'yo. Kaligtas ay siya kung hawak mo ako. Magdiriwang ang hari, ang Diyos ang dahilan, ang sa iyo ay nangako, galak niya o makakamtan. Ngunit ako, ikaw, habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwina'y taglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Awit ako, galak. Manalangin tamo. O Ginoo, saupan mo kami king kakangganaka. Pasiknangan mo kami kapamilatan iting banal a Eucharistia. Abili mi sana king dapat ing magligtas a misteryong pagmasusyan mi keti. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Luklo kayo po sagli para karining announcement. Pasibayo po malapit na yung HRP Triple Fiesta 2024. At ang katanda kayo po lalong-lalo na detang ating kagiwan sumaup. Mag-sponsor po karing kakatamong Triduum, Kinaryo, Buring Sabyan Limangaldo, ingka nga po, ang po ba po yung Lanabal Novenaryo. Sana sumaup tamo po kareti. Antimurin, Triduum in honor of our Holy Guardian Angels, ingka piyesta na po keng October 2. Antimurin solemnity keng kapiesta na rin kaya katamong Holy Guardian Angels, October 2 ing Misa, 7 a.m. Kaibat po ang pupapuitang 5:30 p.m. Kaibat na po ning 7 a.m. ang Misa, ding kabataan ang makiabe king prosesyon,
Sila po ay inaanyahan magsuot ng anghel costume o puting damit. Deta pong Simba King October 2, Fiesta Pin, daring kagatamong Holy Guardian Angels, ding kabataan at ilang costume, magmaputila po niya. Kaibat novena in honor of Our Lady and Queen of the Most Holy Rosary from October 4 hanggang pong October 12. Praying of the Holy Rosary alas 5 ninggat panapon, kaibat 5:30 p.m. novena prayers, kaibat 6 p.m. Holy Mass. Except October 6, Sunday po, in novena prayers, 6 p.m. Kaibating Holy Mass, 6:30 p.m. Keng October 6, ala pong misa karing Barrios, asakop na rin kakatamong parokya. Para po karet ang ating pabinyag, reng requirements, kailangan dalande po in original and registered birth certificate, photocopy po yung dalan nyo. Kaibat makikit po king opisina. At kaibat po yung ang pambihirang baboy, involved tala po rin anak, kids, they can also help. Deng anak po, inin pambingay ni, alkansyaya po ini, anyoyang babi. Nyaring anak, turuanan tala po king karelang kayanakan, nung makanano lang maging generous, nung makanano deng support ing Santa Iglesia. Tala po paparusan deng anak ne, no neto turuanan tala mong maging generous, mabiyasa lang mag-share, kaba pong anak lang malati. Kaibat Paldak at Pulayi, Year 5, October 26, Saturday, Holy Rosary Parish Grounds, online registration is ongoing. Registration deadline is on October 16, 2023. For more information, please visit Paldak at Pulayi Facebook page. It is for the benefit of the Holy Rosary Parish Restoration Fund. Kaibat po in Holy Rosary Parish Music Ministry, atin niya pong concert keng October 26, Saturday at 7 p.m. Then entitled na po Melodies of Faith, a concert of hope and inspiration. This musical evening will feature the esteemed Bocce de Angeli, a renowned community choir based in Pampanga under the baton of Mr. Eric Robert Santos, with the special participation of Holy Rosary Parish Music Ministry. Ing venue po yapining Pisamban Maragul. Then tickets, general admission, cha 200 la po, kaibat deng VIPs, cha 1,000. Kaibat po yung fundraising sale at the patio. O yan po, lilinis na yung kakatamong Pisamban Maragul, bagya-bagyan Kenny, may pintura niya po yung art ceiling tamo, may bili no po rin sulu, sasalane. Talaga pong makanyan po tang purmero masakit. Ngayon itunggal ditak, sasalaning Pisamban, Kenny pong both sides, Kenny, ining marmol, mayari na po. Kaibat, o ini na po yung pipinturanda, kaibat keta po. Antimurin, dakala salamat po karingega na ganang sinaw at sumaw pa po ne. Kaibat katataulian, keti po king Angeles City, binawal danoreng tuturong catechist kareng public schools. Eno po makaturo kareng anak, kareng estudyante, kareng public schools. Keti po king Angeles City. Pero atin tapang dapat gawan. Manyat ko pong saop kaya kayo. Eming anabing aging obra. Malyari po nung no ka rin kayo makatuknang
kareng chapels, mika Sunday school kayo, neng Domingo o kaya Sabado, tipunan nyo po rin anak ang makalapit kaya kayo, turo kayong pangadi. Maging active tamo po keng kasalpantayanan ng organizations, ne? Tilo ring mapilan, tipunan nyo po rin anak neng Domingo o kaya Sabado. Paksabiyo po karing pengarida, paksabiyo lang, eyo kukwanan po ta ting malyari. So, turo kayo po, spreading good news, kabang masikantaw mo, ne? Dengalwang pengari era rugo gagampanan ng karelang obra. Detang pengaring era gagampanan ng karelang obra, kayo na po, inggawa, turong pangadi, ipakilala yung Diyos, karela. Uling ating pong kasebian, ing tao nga lang Diyos katawan, makatakot siya. Dakal no po rin makatakot. Nya kailangan gawa tapong paralan, magobra kayo. Turo kayo po, pakilala nga pong Ginoo, kareng aliwang tao. Kareng anak, magumpisa tayo, ne? So yan po, balita ko na kaya kayo na may bawal ing pamanurong katisismo kareng anak, ketiking Angeles City, kareng public schools. Sana po magobra tam, sumuyo tam king apong Ginoo. Amen. Talakad tamo po para king final blessing. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo At kaya kanti mo rin. at bendisyonan na kayo ning malugod a Diyos at ing kaya kayong pamilya, ingig pa, ing anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa mi daon ne umetan na king kapayapan. Salamat, King Diyos. O anghel ni Ginoo, at alaingat mi, mantabe ka sana, king pamaglakbe mi, idayo king tukso, ilaut king maro, ban mituntun king ipa, king kayarya na banwa, milaut king ipa, neng mikakasala, babalik mo kami, ekapin sa sawa, bansapan mo kami, pabaliking lugod na. O anghel ni Ginoo, at alaingat mi, mantabe ka sana, king pamaglakbe mi, idayo king tukso, ilaut king maro, ban mituntun king ipa, king kayarya na banwa, at syuko siping mi, at makaparati, ingatan mo kami, manena malili, salamat po keka, o anghel de la guardia, o anghel ning Ginoo, at alaingat mi, mantabe ka sana, king pamaglakbe mi, idayo king tukso, ilaut king maro, ban mituntun king ipa, king kayarya na banwa, salamat po keka.
our dear parishioners, devotees, Angeleños, my dear brothers and sisters in Christ. The Fiestang Naval 195th season of the HRP October Triple Fiesta is upon us. The HRP October Triple Fiesta Executive Committee 2024 is convened and is now preparing for celebrations 2024. This year, our official theme is Filled with Overflowing Grace. As a parish and a community, we shall remember, reflect on, offer great praise and thanksgiving, celebrate our faith, journey, and experiences, and be joy-filled witnesses as to how the good Lord bestows abiding and overflowing grace and blessings to our parish, city, and families. To make our HRP October Triple Fiesta 2024 truly filled with grace, I kindly ask and happily invite you to actively, gladly participate and join once again in the celebrations and offerings of thanksgiving to our three most holy patrons on September 29th, the first day of our Triduum, in honor of our holy guardian angels, opens and starts our October Triple Fiesta 2024. And to fully participate in our Triple Fiesta celebrations, here are three special ways. First is to become Mass sponsors for our different Masses and Fiesta celebrations for the entire month of October. Second, you or your family or your businesses and your organizations become special sponsors for our month-long celebrations this year. Thirdly, you and your families and friends attend our Triduum, Novena, Quinario, Fiesta Masses, and Sunday Masses. Get love offering envelopes, fill as many envelopes as you want, and offer your love offerings during our Eucharistic celebrations throughout the month of October. We at Holy Rosary Parish, Angeles City, are indeed filled with overflowing grace and are thus moved deeply and inspired fervently to meaningfully give thanks and offer praise to God Almighty, from whom all good, all grace, all provision, all life come from. May our three most holy patrons guide us and protect us and our families. Dakal at dakal po salamat kay kayo.